Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, berjumpa lagi bersama saya di channel Kejutan aja teman-teman ya. Apa kabar pemirsa di rumah? Mudah-mudahan dalam keadaan sehat walafiat ya. Amin amin ya robbal alamin. Oke teman-teman, kali ini ada sebuah laptop Asus X453M ya teman-teman ya. Dimana laptop ini permasalahannya ingin menambah RAM ya teman-teman ya. Menambah RAM ini bawaannya 2 GB, jadi ini akan di-upgrade menjadi 4 GB ya teman-teman ya. Nah, pada kesempatan ini saya akan membagi tutorial bagaimana cara mengupgrade RAM pada laptop Asus X453M ini ya teman-teman ya. Oke teman-teman, jangan kemana-mana. Bagi yang belum bergabung silahkan klik tombol like dan subscribe-nya serta notifikasi tombol loncengnya agar teman-teman di rumah bisa melihat video-video terbaru dari channel ini. Oke teman-teman ya, di sini saya sudah menyiapkan sebuah RAM ya teman-teman ya. RAM-nya ini RAM DDR3 ya teman-teman ya. Di sini saya akan menambahkan RAM 4 GB dengan satu slot ya, karena di sini terdapat satu slot biasanya untuk tipe Asus X453M ini ya teman-teman ya. Oke, langsung saja kita bongkar laptopnya ya. Kita bongkar. Ini terdapat baut, kita bongkar dulu terlebih dahulu. Jadi untuk tipe laptop ini ya teman-teman, kita harus membongkar secara keseluruhan ya, karena letak RAM-nya ada di bagian bawah motherboard. Oke, sudah terbuka. Sekarang gunakan tool seperti ini untuk membuka casingnya. Kemudian ada dua fleksibel di sini, fleksibel ini ya, lepas juga kita ini fleksibel outletnya lepas. Oke. Keyboardnya lepas ya, keyboardnya sudah tidak original, kemudian ditempel-tempel saja, jadi kita perbaiki lagi. Nah, tampilannya seperti ini ya teman-teman ya. Jadi kita harus membuka secara keseluruhan karena memorinya ada di sini ya. Jadi kita buka terlebih dahulu bagian dari baterai. Selanjutnya di sini ada DVD. Kita lepas satu.
teman-teman. Namun kita di sini melepas kabel speaker dan kabel fleksibel USB-nya. Di sini ada wireless, terlepas juga wireless. Kemudian ada baut, dua buah baut, kedua ya, sama baut manual. Oke, sekarang kita bisa mengangkat dari sistemnya ya. Nah, ini alamnya ya. Jadi alamnya ini satu keping ya, isinya 12.800 S. Kita lihat sama isinya ya. Nah, ini akan saya ganti dengan yang 4 GB ya teman-teman ya. Isinya sama, kemudian saya pasang kembali. Oke, sudah terpasang kembali, kemudian saya pasang kembali ya. Kita ulang, pasang kembali baut-bautnya. Ada kabel fleksibel, kita pasang ulang lagi ya. Oke, sekarang kita pasang ininya. Oke ya teman-teman ya, simple dan sederhana ya teman-teman ya. Kemudian kita pasang keyboard dan bisa langsung dinyalakan ya. Jadi saya akan memperbaiki keyboardnya terlebih dahulu ya teman-teman ya. Keyboardnya lepas seperti ini. Nah, pada kesempatan ini saya hanya memberi panduan bagaimana cara mengganti memori pada laptop Asus X453M ini ya. Jadi teman-teman bisa mengupgrade-nya. Nah, untuk mengupgrade-nya teman-teman harus mempunyai satu slot memori ya, karena di sini dia tidak bisa menggabungkan. Jadi di sini hanya satu slot, jadi kita harus memperbesar memorinya itu ya. Oke, selesai sudah video tutorial dari saya. Semoga bermanfaat bagaimana cara mengupgrade RAM Asus X453M. Semoga bermanfaat ya teman-teman ya. Setelah nonton video saya, jangan lupa diberi like dan subscribe-nya.
serta notifikasi tombol loncengnya agar teman-teman di rumah bisa mendapatkan video-video terbaru dari channel Dek Kejutan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat beraktivitas dan